Það var tilfinningaþrungin stund fyrir marga seiðfræðinga að fá að snúa aftur heim í dag. Margir upplifðu létti í bland við ótta. Sumir fá þó ekki að fara inn á heimili sín og þurfa að gista annar staðar. Ég vona bara sem flestir fá að koma heim fyrir jól og flestir og vona að fólk treysti sér. Björgunarfólk fór í fyrsta sinn í dag inn á lokaða svæðið til að koma á rafmagni. Mikið af okkar fallega bæ er farið, segir einn björgunarsveitarmanna. Aurskriðurnar hafa valdið einu mesta tjóni sem orðið hefur á menningarminjum og friðuðum húsum hér á landi í seinni tíð. Arkitekt sem skráð hefur húsasögu Seyðisfjarðar segir mikilvægt að hefja uppbyggingu sem fyrst. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin hvetur Evrópuríki til að grípa til aðgerða og reyna að verjast smiti á nýju afbreiði COVID-19 sem greinst hefur í Bretlandi. Nokkur Evrópuríki hafa sett ferðabann á Bretland. Ef þú ert með jól í hjartanu, þá skiptir ekki máli hvar þú ert, segir maður á níræðisaldri sem ver jólunum á grund vegna sóttvarnaráðstafana. Hann saknar þess þó að heimsækja ættingja. Gott kvöld. Meiri hluti íbúa Seyðisfjarðar fékk í dag leyfi til að snúa aftur í bæinn eftir að rýmingu var aflétt af drjúgum hluta hans. Rýmingu var jafnframt aflétt af Eskifirði síðdegis. Það var tilfinningarík stund þegar Seyðfirðingar sneru til síns heima síðdegis. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður og Hjalti Stefánsson myndatökumaður hafa verið á Seyðisfirði í dag og eru enn. Já, og það var á þriðja tímanum í dag sem að rýmingunni var aflétt á helmingi bæjarins. Og eins og við sjáum á þessu korti er enn rýming í gildi í öllum syðri hluta bæjarins og út á Búðareyrina en íbúar norðan til í bænum mega fara heim. Fólk streymdi niður heiðina síðdegis eða 200 manns í rökkrinu og það var svona ákveðin léttir að sjá ljósin kvikna í húsunum sem hafa auðvitað staðið tóm í tvo sólarhringa. Og við ræddum við nokkra Seyðfirðinga í dag og við skulum heyra það. Það er náttúrulega eðislegt að vera komin heim, en þetta er samt rosalega skrítið, einhvern veginn allt saman. Hún var skrítið að keyra einn yfir heiðina. Síðan keyrir maður inn í bærin og sér þetta og þetta er bara svolítið svakalegt, það finnst mér. Að sjá hérna tóman bæ og hérna björgunum setja menn að ferli með varðhunda dróna í loftinu og einhvers konar þokuljós, einhvers konar batmanljós sem er gengur til fram og tilbaka á fjallinu. Þetta er svona óraunverulegt ástand bara. Ég er bara glaður að vera hérna sko því að eins og ég segi, ég væri ekki til að vera akkurat heima hjá mér á Austurveginum ef önnur svona skriða myndi koma. Mér langar bara helst eiginlega ekki að vera hérna en já, ef þið segi þetta sé góðu staður, þá hlýt ég að geta treyst þeim. Þetta er góðu sjúkolaði jólasveit. Heldur þú að fara heim fyrir jól? Já, það er náttúrulega mjög flott en ég veit ekki hvernig það lítur úr. Það eru náttúrulega allir pakkanir að heima. Þetta er jólapakkanir og alls konar dót sem að væri gaman að vera með. Þetta er mér föt og svona. Mitt hús er ennþá á rýmingasvæði. Þannig að ég kom nýrittur og ég var hjá pabba mínum næstu dag allavegna. Þannig ríkisjóðnum verður bara að stíga fram núna og það þarf að verja byggðina hérna. Við sjáum byggðina hérna sem verðum fyrir bak við okkur. Að hún er öll í hættu og ef hún er ekki varin þá eru kannski 50 hús sem að bara er ekki íbúðarhæf sko. Það er auðvitað ákveðin léttir að fá að komast heim til sín en það er alltaf líka mikil sorg yfir því og vitandi það er ekki allir sem fá að koma heim og hreinlega, já, það er alltaf orðið svolítið dimmt þegar við komum þannig að sem er ágætt og kannski maður vakna maður bara í sínu hús á morgun og tekur þetta aðeins inn. Þá maður fylgjast með fréttum og svona þá er þetta aðeins að koma og finna tilfinninguna fyrir fjöllunum og allt svo leis. Það er hérna óttablandin virðing sko fyrir þeim akkurat núna. Það er vilt vera mikil aðdáun sko. Nú er maður aðeins ekki alveg viss hver maður á að treysta. Hvernig fannst þér að koma heim? Já, mjög stressað að koma yfir heiðina en og líka sjá fjallið. Ég vona bara sem flestir fá að koma heim fyrir jól og flestir og vona að fólk treysti sér en auðvitað er það misjafnt. Við erum alltaf búin að tala við marga vini hérna sem að er ekki alveg viss hvenær þeir verða tilbúnir til að koma aftur. En
vonandi með hækkandi sól. En þetta er náttúrulega tvær nætur í burtu en úst, við getum ekki kvarta, við fengum að fara heim núna. Björgunarfólk hefur staðið í ströngu í dag og hættið sér í fyrsta skipti inn á lokaða svæðið. Það kemur í ljós eftir fund viðbragðsstjórnar á morgun hvort það verður hægt að hefja hreinsunarstarf. En það verður þá viðbragðsstjórnin sem gerir það en ekki íbúar þar sem að hlíðin er ennþá of óstöðug. Björgunarfólk var við störf á Seyðisfirði í dag og var lögð áhersla á að koma rafmagn á nokkra mikilvæga staði í bænum. Núna í morgun fórum við inn á lokaðisvæði til þess að koma rafmagn á björgunarsveitahúsið. Þar er tetrakerfið sett upp sem er okkar samskipta lífað og mjög mikilvægt að hafa það í gangi. Þannig að við fórum fyrsta skipti inn á lokaðisvæðið. Þetta er bara gríðarlega eyðilegging og mikið af okkar fallega bæi er farið. Varskipi Týr kom í gærkvöldi austur og ferjaði þá burtu fólk sem hafði orðið innlyksa. Í dag hefur fólk skoðað aðstæður. Hvar varst þú þegar skriðan féll? Ég var staddur á austurvegi 53 sem er 20 metrar frá skriði cirka. Við vorum í slökkvistöru þar í vestælingum. Þannig að hún fellur bara þarna við hliðin á mér. Þannig að sé björgunarsveitabíl sem er staðsettur lokunarpósti rétt fyrir neðan flóð og gerum ekki reyn fyrir hann mjög lendinn í flóðinu og stekka á stað og næ þarna að koma að stað bílnum og næ að opna hurð og koma mannskap út af bílnum sem var það var eitt af svona momentum sem maður var ánægður að fá að vera með í. Já og hjá okkur er Sveinn Brynjálsson hjá ofanflóðavakt viðstofunars. Hvað hafið þið verið að gera í dag? Jú, við höfum verið að fljúga með flygildi hérna brúnirnar fyrir ofan byggðina hérna í sunnanverðum bænum og líka hérna út með firði að norðan þar sem eru hérna bíli og svo höfum við verið að ganga hérna fyrir ofan þar sem upp í botnánum og hérna skoða sérstætt og bera saman við síðan í gær og mæla vatnshæð í borhólum, eflumenn hafa verið því og hérna og svo þetta bara fylgjast með neðanfrá að horfa fylgjast með vatnsrennslinu í skriðusárunum og það er ágætisrennsli sem er þá að tappa af svæðinu sýnist okkur og hérna og sprungur sem að við sáust í gær að það sáust fleiri sprungur í dag með því að ganga það sáust ekki á flygildismyndum þannig að það er mikið nýjum upplýsingum og við erum bara á fullu að reyna púsla því öllu saman og fá heildarmyndina á þessu. En er hlíðin þá ennþá óstöðug? Já, við teljum það en þetta virðist vera á réttri leið. Það er svona fljótt á lit til sýnist okkur það og enda ekki búið að rigna mikið núna. Ég verða tvo sólarhringa eitthvað svoleiðis. En framhaldið, hvernig sjáum við það fyrir ykkur og við erum spána fram að næstu dag? Já, það er svo sem, það er nú friður núna allavega tvo daga síns mér. Ég er ekki alveg með það, ég er ekki náða að fylgjast mikið með spáni um meira að vera fylgjast með hlíðinni. Og hérna þá er þetta svona, þessi hlínun, við bara þurfum að ræða það betur. Ég er svona, allavega maður sér ekkit stórt í veðrinu sem að gerir þetta verra eins og er, en það, við þurfum bara að ræða það betur. Algjörlega. Takk fyrir Sveinn. Og forseti Íslands sendir seyðfirðingum hlýjar kveðjur. Framar öllu hljótu við að þakka þá Guðs mildi að engin fóst í þessum hamförum. Guðni er þakklátur fyrir þá hjálpsemi sem fólk hafi sýnt seyðfirðingum og öllum þeim sem sýnt hafi almannavörnum. Þetta megum við Íslendingar þakka fyrir að eiga fólk sem er til taks hvar sem er og hvenær sem er. Guðni bendir á að útlit er fyrir minni flugeldasölu björgunarsveita í ár vegna sóttvarnaráðstafana. Og ég hvet alla sem á því hafa tök að styrkja björgunarsveitinnar með öðrum hætti þá og aðra sem við reiðum okkur á, Rauða krossinn og fleiri. Ertu með einhver skilaboð svona beint til Seyðfirðinga? Ég sendi þeim hlýjar kveðjur. Ég hef notið gestrisni þeirra og góðvildar og ég hlakka til að halda við fyrstu hendugleika aftur austur. En Hólfríður, þetta er meira en bara fjárhagslegt tjón sem þarna hefur orðið, þarna höfum við líka menningarverðmæti, ekki satt?
Jú, mikið rétt að mati sviðsstjóra hjá Minjastofnun er þetta mesta tjón sem orðið hefur á friðuðum húsum í seinni tíð. Seyðisfjörður er eitt best varðveitti timburhúsabær landsins. Skriðurnar hafa höggvið skarði þá fallegu heild, en húsin sem eyðilögðust eru frá því og eftir þar síðustu aldamót. Þetta eru hús sem að fólk hefur verið að gera upp og leggja aðlegu sína í að bjarga að gera rúa þessum minjum. Þannig að tjónið fyrir þau er mjög átakalegt. Og við höldum áfram og það ætlum við að gera núna. Þetta er auðvitað alveg hrikalegt högg og þarna var tekin spiti úr byggðinni sem sunnanfjarðar, búðareyrinni sem er svona svolítið vagga kaupstæðarins. Þarna komu síldaspekulantinir á svona upp úr 1880 og komu sér fyrir og byggðu þessi stórhýsi og við mistum eitt af þeim, við mistum skipasmiðastöðina. Margs konar starfsemi hefur verið skipasmiðastöðin í gegnum árin. Húsafriðunarsjóður hefur unnið að endurbótum á húsinu síðustu ár. Við sáum bjarta framtíð fyrir þetta hús. Þar voru margir af dýrmætustu gripum tækniminjasafns Austurlands skemmdir, gamlar prentvélar, gömul fjarskiptatæki og tól. Íbúðarhúsin Sandfell og Dagsbrún og fyrsti söluturn landsins fengu skriðuna einnig á sig en sá turn var fluttur inn frá Noregi árið 1907. Það er plankabyggt og skarað á hornum í svo kallu þessi dregastíl, það sem er í rómatískum stíl, lítill kiosk, Berlín, plankabyggt hús, kona nýflutt inn og ætlaði sannlega fara að gera því gott í húsi, sitaði í stand, Breiðablik fór, elsku Kordula kom húsasmiða meistari vinkonu mín frá Þýskalandi sem búin að vera að gera það í stand á samt vini sínum undanfarin 20 ár. Það er brakið eitt og svo náttúrulega framhúsið, eitt af perlun bara í húsið þarna Íslendinga. Eitthvað af þessum húsum held ég við getum bara byggt upp aftur. Við verum bara að finna þeim stað og kannski þurfum við fyrst og hans bara skapa öryggi undir þessum hlíðum. Mikil og óskiljanleg mildi þykir að húsin Angróin, Þórshamar og Múli hafi sloppið. Ég held að það sé óhætt að segja það að þetta er eitt mesta tjón á menningarminjum og friðum húsum sem orðið hefur í seinni tíð. Fjórir ráðherrar ríkisstjórnarinnar eru væntanlegir hingað á Seyðisfjörð næsta þriðjudag en fyrst þurfa þeir að fara í COVID-próf eins og allir sem koma hingað í tengslum við þessar hamfarir af því að Austurland er ennþá veirufrýr fjórðungur. Umhverfisráðherra býst við að leggja fram tillögur ofanflóðavarnir hér á Seyðisfjörði næsta vor. Sveitarstjórar á Austfjörðum hafa kallað eftir ákveðnum aðgerðum á fjármagni í ofanflóðavarnir. Umhverfisráðherra segir rannsóknir síðustu ára hafa leitt af sér nýtt hættumat sem staðfest hafi verið í mars og feli í sér að reisa þurfi varnar mannvirki. Gangi eru forathuganir á því með hvað hætti getum við byggt upp varanlega varnir. Og þær tillögur eiga að vera tilbúnar næsta vor og fela meðal annars í sér að í rauninni síja vatnið úr þessum jarðlögum til þess að það séu minni líkur á því að jarðvegurinn fara af stað. Ríkisstjórnin hafi aukið fjármagn til ofanflóðavarna. Frá og með næsta ári erum við að bæta 1,6 miljardi við 1,1 miljard sem að þegar er fyrir. Með þessu eigi verið unnt að ráðast fyrr í gerð varnarmannvirkja. Ég vil nú ekki meina sér vera að draga lappirnar. Við erum í fjölmörgum verkefnum nú þegar. Ert þú á leiðinni austur á Seyðisfjörð? Ég býð stjórnmöldum fyrir austan upp á fund á morgun til að byrja með og síðan sé ég til. Það er náttúrulega að við erum í miðjum COVID-faraldri þannig að við verum bara að sjá til hvort að ég fari. En það fara allavega einhverjir úr ríkisstjórninu og ég veit að forsætisráð þeirra allar sér að fara. Og þá allavega snúið okkur að öðrum málum. Borgarstjóri Lundúna segir þessi jól verða þau verstu síðan í síðari heimstyrjöld. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin hvetur Evrópuríki til að grípa til allra mögulegra aðgerða til að hindra að afbrigði veirunar sem greinst hefur í Bretlandi berist yfir landamæri. Jólunum aflýst og hvenar líkur þessari martröð voru meðal fyrirsagna bresku blaðanna í morgun daginn eftir að forsætisráðherra landsins kynnti herta reglur jólin. Í þeim felst að í Lundunum og í suðausturhluta landsins á fólk að halda sig heima til 30. desember. Það var því fámennt á götum höfuðborgarinnar í dag, fjórum dögum fyrir jól. This will not just be the worst Christmas we've had as a city since the Second World War. It's the worst year we've had since the Second World War. Fréttirnar að jólahaldið yrði að vera með breyttu sniði bárust síðdegis í gær
og herta reglur tóku gildi strax í dag. Yeah, we saw the announcement, we watched it till the end and then we thought, hang on a minute, we better go and get some stuff. they should have had this under control and I mean, well, just a couple of days before Christmas they're doing this, this is crazy. I mean, this is not well managed at all. My mum lives on her own, so it's going to be really quite difficult because obviously I won't be able to see her, so it's going to be really hard. Nýtt afbrigði veirunar hefur verið greint í landinu og lýsti Boris Johnson, forsætisráðherra, því yfir í gær að tali væri að það smitaðist alltaf 70% hraðar en önnur afbrigði. On Friday, when we were presented with that new scientific evidence about the new variant, it was our duty to act. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin hvatti Evrópuríki til þess í dag að auka viðbúnað sinn til að hindra að afbrigði breiðist út. Stofnunin telur að það geti verið óstaðfestar vísbendingar að afbrigði smitist hraðar en önnur. Stjórnvöld í Þýskalandi, Belgíu, Ítalíu og Hollandi hafa bannað allt farþegaflug frá Bretlandi í varúðarskyni. Þá hafa Írar lokað fyrir allar ónauðsynlegar ferðir þangað og það sama í skoðun í fleiri ríkjum. Greindum smitum hefur fjölgað hratt síðustu daga í Bretlandi. Evrópusambandið hefur boðað embættismenn til neyðarfundar í kvöld vegna stöðunar. Og við þetta má bæta að frönsk stjórnvöld hafa nú bannað allar ferðir frá Englandi til Frakklands næstu tvo sólarhringa, aðeins vöruflutningar verða leyfðir. 13 koronaveiru smit greindust innanlands í gær, 5 þeirra sem greindust voru ekki í sóttkví. Þetta sami fjöldi smita og greindist í fyrradag og jafnmargir sem voru utan sóttkvíar og þá. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir sagði fyrir í dag vísbendingar að faraldurinn væri á uppleið. Fréttaveitan Bloomberg segir Ísland langt á eftir öðrum vestrænum ríkjum í að tryggja sér bóluefni við COVID-19 og skipi sér í þeim efnum og bekk með fátækustu ríkjum heims. Íslensk stjórnvöld segja fréttina ekki rétta. Samkvæmt frétt Bloomberg hefur 1,8 milljón manna nú verið bólusett í heiminum í 5 löndum. Bloomberg varpar upp heimskorti sem sýnir samninga sem lönd hafa gert til að tryggja bóluefni fyrir þegna sína. Þau lönd sem eru litið græn á kortin eru lönd sem hafa tryggt bóluefni fyrir meira en 100% þegna sína. Dökkrenna landið Kanada hefur tryggt sér meir en fjórfalta sem þar til að bólusetja alla íbúa landsins. Gulu löndin hafa tryggt sér bóluefni fyrir meir en helming íbúa, en ljósgulu löndin hafa ekki tryggt meir en helming íbúa efnið. Samkvæmt upplýsingum Bloombergs hefur Ísland tryggt bóluefni fyrir 29% þjóðarinnar og er þar mikill eftirbátur annara vestrænna ríkja. Ísland ljósgult á kortinu eins og þriðjuheimsríkin. Ekki náðist í Svandísi Svavarsdóttur heilbrigðisráðherra við vinnslu þessara fréttar. Alma Möller landlæknir vísar á ráðuneytið. Upplýsingafulltrúi ríkisstjórnarinnar segir frétt Bloombergs ranga og að Íslands stjórnvöld hafi farið fram á leiðréttingu. Hið sanna sé að Ísland hafi tryggt sér 635.000 skammta sem dugi til að bólusetja 87% þjóðarinnar. Nánar fjallað málið á rúf.is. Ef þú ert með jól í hjartanu, þá skiptir ekki máli hvar þú ert, segir maður á nýræðisaldri sem hyggst verja jólunum á grund. Hann saknar þess þó að heimsækja ættingja. Brynjólfur hefur dvalið á grund á þriðja ár. Hann 87 ára. Undanfarin ár hefur hann farið og heimsótt börnin sín yfir hátíðirnar. En í ár það ekki hægt því íbúar hjúkrunarheimila eru beðnir að fara ekki í jólabót til ættingja og vinna þessi jólin og heimsóknir á heimilin verða takmarkaðar. Ég ætla að vera hérna til. Ég finnst ekki vita að fara út í bæ og ætla að fara að breyta þessu. Þetta hefur verið svona haldið sæmilegt eins og það hefur verið. Maður vonar að sé framöndan betri tíð heldur en þetta. Brynjólfur þó öllu vanur þegar kemur að jólum. En ég var sjómaður sem ungur maður og eða fram á 11 ár og hérna og við heldum að senda jólin út á sjó sko. Brynjólfur kvartar ekki undan því að komast ekki út af grundum jólin. Þetta bara nauðsyn að gera að þetta svona. Ég samþykkur því. Því það er ekkert að vera að dreifa þessum allt holt og hóla. Það alveg hrálegt að dreifa þessu pest. En heldurðu að þú munir ekkert sakna þess að komast ekkert til ættingja núnum jólin? Jú, ég geri það, ég sakna hólsins. Það alveg, sko, það gerir maður. Við erum ekki innan sitt hólk. Hlakkar þú til jólana? Svo, já, jólin er alltaf jól. Þau eru það. En sérðu fram á að af því að þetta ástand er núna, þá verði jólin svolítið svona... Flötminara? Já.
Nei, vistu það, ég held ekki. Sko, þú, ef þú ert með jólu í hjartanu, þá er alltaf jól. Ég er á því. Það er alltaf að halda jól hvar sem er. Danskir veitingamenn sjá nú margir fram á að sitja uppi með ónýtt hráefni vegna minni aðsóknar í kjölfar hertra sóttvarnaraðgerða. Sumir láta þó sannan jóla anda ráða för og nýta tækifærið til þess að gleðja aðra. Vi havde bestilt varer til hele ugen, til en travl uge, som vi så desværre ikke kan sælge nu. Og løg og alle de her ting, det er jo ikke noget, der kan holde sig. Der er alt for forretter til desserter. Veitingastaðir í Danmörku geta nú aðeins selt mat í heimtöku vegna heimsfaraldursins og hertra sóttvarnaaðgerða. Og það setur strik í reikningin í rekstri margra þeirra. Så vi blev hurtigt enige om at vi gerne vil gøre noget godt. Vi har heldigvis haft rigtig travlt her de sidste par måneder. Så vi havde ikke lige så meget brug for at skulle sælge det ud som takeaway og alle mulige andre ting. Vi vil rigtig gerne give noget tilbage og skabe lidt julestemning og give noget til dem der ikke har så meget. Veitingamennirnir á Feed Bistro í Kaupmannahöfn slóðu því upp veislu fyrir íbúa og starfsfólk á hjúkrunarheimili í nágrenninu og buðu upp á samansafn rétta af matseðli staðarins. Tusind takk fyrir því að tenka på oss. Det er virkelig stort. Her donationer, om det er sådan enkel donationer eller større donationer, de er alfa og omega for den her resocialisering for vores veteraner og deres pårørende. Og athæfi sem þetta slær í gegn, ekki aðeins hjá þeim sem njóta góðs af, heldur sannast að oft er sætla að gefa en þykja. Det betyder alt at kunne hjælpe. Man skal huske, at det ikke er alle, der har, hvad man selv har. Og selvom vi alle sammen synes, vi har det så forfærdeligt i øjeblikket, så er der altså nogen, der har det dårligere nogle gange. Þá ætlum við að líta til veðurs. Það verður áfram hríðaveður norðanvert landið og aksturskilyrði geta því verið erfið á köflum. Gular viðvaranir eru í gildi fyrir norðvesturhorn landsins en einnig er gul hvassviðris viðvörun í gildi fyrir Faxaflóa. Draga mun úr vindi og snjókomu norðanlands þegar líður á morgundaginn. Theodór Freyr Hervarsson, veðurfræðingur, fer yfir veðurhorf næstu daga að loknum íþróttafréttum og það er Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Spennan var gífurleg þegar úrslitaleikur EM kvenna í handbolta fór fram í kvöld. Það var markaveisla í ensku úrvalsdeildinni þegar erkifjendur Manchester United og Leeds mættust. Og sýnd voru frábær tilþrif í úrslitum á EM kvenna í áhaldafimleikum í dag. Það ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Það var tilfinningaþrungin stund fyrir marga seiðferðinga að fá að snúa aftur heim í dag. Margir upplifðu létti í bland við ótta. Sumir fá þó ekki að fara inn á heimili sín og þurfa að gista annars staðar. Ég vona bara sem flesti fá að koma heim fyrir jól og flesti vona að fólk treysti sér. Björgunarfólk fór í fyrsta sinn í dag inn á lokaða svæðið til að koma á rafmagni. Mikið af okkar fallega bæir farið, segir einn björgunarsveitarmanna. Aurskriðurnar hafa valdið einu mesta tjóni sem orðið hefur á menningarminjum og friðuðum húsum hér á landi í seinni tíð. Arkitekt sem skráð hefur húsasögu Seyðisfjarðar segir mikilvægt að hefja uppbyggingu sem fyrst. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin hvetur Evrópuríki til að grípa til aðgerða og reyna að verjast smiti á nýju afbrigði COVID-19 sem greinst hefur í Bretlandi. Nokkur Evrópuríki hafa sett ferðabann á Bretland. Ef þú ert með jól í hjartanu, þá skiptir ekki máli hvar þú ert, segir maður á nýræðisaldri sem ver jólunum á grund vegna sóttvarnaráðstafana. Hann saknar þess þó að heimsækja ættingja. Þessu fréttatíma lokið og það komið að íþróttum á veðri. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf á ru.is. En við segjum þetta gott að sinni og þökkum samfylgdina helgina. Verið þið sæl.